Piyesta ng apong ni Ruking nga palit, just for Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng apong ni Ruking nga palit, just for Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman. Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Luid kakabalen, luid kakapambangan, o ini po yung programang Mami Adalan Bang Kanitang nirinan lang upayang makibalo at maramdam laswala reng memalen nano bata. Dakal po bisasabiyang balen, balitang balita kini kekatamo. Nano bata, dapat balo mo nanong atin tereng nialiwang events. Usong local products, galingan na po ng Kapampangan at pasit tayo po yung katamong kultura At nano bata, miluklukla at akatalamita po ready pong kakatamong malugod sugeng kapanibalan. Ang gapuret ang national official o ang gaman po kareng official tamu king barangay. Oren po rin dapat yung abalo kaya ni pong pamamuklat ng kaya katamong programa pa si Bayo Kabalen, kaya ni po CLTV 36. Nanong aldong ni Paolo G. 18 na po ng bulan na ng July. Kumusta ko po? Dakal po significant event ngayon ni pong bulan na ng July. Balo mo, siko, dara ko. Wow, ikang manal be. Dadalipat. Lalo na ikang manal be kan TV. Nanong atin keng bulan na ng July. Nano mo nga rin kaya katamong kakaluguran kanya lalo na retang bisang pa-shoutout at mahilig kung nakiramdam karetang oldies, goodies music retang music lover lolo rin po pa choy akagit kay pilmi lang ating playlist na mawawala pilmi lang mabye nano mo ngeni ana pong July 1, 1978 lolo ray menyang butyang best singer award Nino ka rin, Rin kaya katamang talatuki. Kaya pong Seoul International Song Festival. Nino yan! Ka na rin kaya katamang talatuki. Ihaji Alejandro. Tayo na nung song piece na. Paris Hernan. Kay ganda ng ating musika. Reta pong malalam suwala. Reta pong filming magbi-jockey. Shout out! Nano ba? Keng song piece compose na pong Ryan Cayabyab. Yapin po itang kaiganda ng ating musika. At kadua, ngeni pong bulan mo rin na ini, kabalen, anya pong July 4th, 1966. Rening sikat British British rock band. Choy, Paris Hernan. Sinikat la. Igit na po taga na kabalen, rening Pilipino, may kapag concert la. Kening Rizal Stadium, Ay, balo may koyang? Ngayon po, pilmiya pa mo rin pong piaglon itang Rizal Stadium, kaya pong Pasig City. Nanula rin kantada rin Beatles sa Lolo Ray. Choy. Ay, dakala rin talatukida rin. Kumusta ako po, chiko, dara ko. Ini po yung programa. Wow, kabalen. Rening ang pong makikibalo. Rena pong papashoutout kay katamo at bisa pong makiyabe kay katamo pong pamidalamida. Sa mandalanan niya po ini. Ining kaurasan na ini. Baka nita pong reta pong kutangyo. Lalo na po retang, ay kapa muna, Paolo G. Nanong milyari, kaya ning sitwasyon mi kaya ni... baryo mi, kabud na mo, mi ka problema, hindi na kaya rin masikan na uran, agit mo na rin problema, keng dalan. Ining kaya katamong kakaluguran ay JM De Jesus. Kaya beta mo po keng CLTV News Team, makibalo tamo. Kumusta ning panahon, ka rin kay eksaktong lugar ngayon at shoutout mo rin dapat mong i-shoutout, lalo rin hanggang ngayon matena kang Kapampangan yan, puso yung makabalen mo naman, i-art. JM, kumusta na ka? Malino ko, JM?
Ayan. Takan eh. Oita ne. Oh, JM, take two tayo. Shoutout mo lang rin dapat mong shoutout. Ayan, maya payabak po mga kabalay ng pong karehiyon. Shoutout ko lang ating ganaganang manal pe ang pong susuporta. Kaya magbalik ang programa tamong nanupata ng Kuyang Paolo, ne? Ano pa ta, ne? Ikaw Felix, busy-busy yan naman, mangalap yung balita, kilwat. JM, kumusta yung panahon? Igit mo ngayon may ngalabasan na aldo, ikuha na paruminggo, 7 days yata yung alampat ng pamanuran. O kempesto mo ngayon o ka rin ka? Ngayon kaurasan na ini at suta mo kayo barangay Maintis, gagawa tamong storya na uling. Siyempre, makatutok tamo mo naman. Kuyang Paolo, kining daratang asona niya, mangalap tamong balita, pakiramdaman tala retang boses. Daretang aliwa pa nga sektor, bakanta di nang talang oportunidad. Bakanta makapagsabi la karetang nasa daking Pangulo, daratang asona, Kuyang Paolo. O yan po yung kaya pa nakabalen na makatalugi kayo po kaya katamo pong istasyon CLTV. Bakit tayo? Reta pong miririnan upayang maramdam swala ay napong kaulagang kwento yu po kaya kami. Lalo na State of the Nation address. Abeya po yung Kapampangan region kaya katamo pong bangsa. At yun naman po yung relevance na po ng kaya katamong region at kini mararapat ding nialiwang programang national at kakita mo ito pong programang mibababa at mayak mo naman iapin po yung papel na ng CLTV yan, makanano katuto reding programa pakinabangan ring memalen. JM, kita pa mong kalsada kasi ting mag-chat ka ko Kenny. Paulo G, di nan meng upaya ken programa mo na abalo da nung nanong kondisyon na rening dalan lalo na kening MacArthur Highway dakal kabudna mo kami mo sasakinda ngara. Kumusta itang delanan nyo? Bayo kayo miras kayong destinasyon ngayon Nandin Kuyang Paolo, may nibatan mo ketang sudad ng San Fernando, kaya nimintata mo kay sudad ng Angeles. At papunta mo ka rin, nakakita mo talagang alanang uran, kay ba't nanitang mapilang aldo alang tuknang, kay ba't nakakita mo yung traffic situation mo naman, bandang Angeles City, medyo ka rin mididinan kain, itang babae na traffic. Pero niya pabalik, bahay tabi balik San Fernando, titang metong ikit nandin, talagang ating choke points, nanungno ka rin palupa San Fernando, talagang traffic na. Bagamat ala ng uran, Kuyang Paolo, in-expect ko pa naman na ala ng traffic nandun, talaga may ngasipit tao pa rin yung traffic niya. Experience na mo rin kaya ganaganang dadanasan dahil ikatamong kabalen na diyang mag-message la o nanong ibalita dahil katamo kabalen, arananasan niyan po, ingay ganaganang arananasan niyo po. Tutoy yang sinabi ng chikong Tesi, Amanalbekeng, Balena, ning Guagua, o rin, badyo na lang rin katabong talatuki. Ano man po yung gagawan nyo ngayon ka, Balen? Kayo po kaya kaming programa. Mimingat ka, JM, at asahan na rin yung talatuki mo na rin yung buri mong dinan na lino. Lalo-lalo na po ka rin pong local news na, pilmi po kabalen pong share dere kay katabong memalen burida pong akit itang tutumong balita, tutumong impormasyon, tutumong mga palyari. Ako po Manaliling Channel, mibaligya po kaya kayong programang Nano Pata. Ikakita po pangabagya. Ako po maglipat. Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking na palit. Just for Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking na palit. Just for Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking na palit. Just for Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga.
Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking nga palit, Diyos ko, Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng kaswelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking nga palit, Diyos ko, Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng kaswelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking nga palit, Diyos ko, Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng kaswelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking nga palit, Diyos ko, Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng kaswelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking nga palit, Diyos ko, Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng kaswelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking nga palit, Diyos ko, Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng kaswelo king Pampanga. Salangi ka pa at Cheko ya. Wow, ini po yung programa yun eh. Sabayan niya po kabang susubo kayong mapaling nasi ampong mabang lumulam. No ka rin rin kaya katamong kabalen ngayon ni Choy Choy. Neng tumod king karelang pamanyubong manyaman na asan ay naman. Oh, yan trivia ne. Pag sumikapan tamo, France ne, na bukas makadwa, retang amanong Kapampangan, baka nitang eya malumpawi po yung kaya katamong amano, dapat tayang gamitan. Nene, nung kapilang may mari gamitan kaya kang amano, nga ra, kung oras sa itang mua nakang mua, nga na, itang real talk ng gagawan mo, nga na, malyari naman po, gamitan ng amano, ha? Itang altoldo yung conversation na ikaw yung mipapamilya, ne? Kasi lumisan na ating mangungutang kay katamo Choy Choy. Kasi yung problema ko nga na, dakal mapagtesting Kapampangan. At ning mga Pampangan kung magbalid-balid ko, ne? Yung sabihan da, makanya magsalita ito nga ra, baling nga amanong gusto nga na, ne? Pero yung maya po kabalen pag sumikapan tamo pong iagkas itang gusto nga mano, ne? So, kaya pong programa ta ngayon ni asahan nyo po na isa mas milang masalese, ne? Mga bitamon trivia, ne? Nung nanula po retang kesabiyang Kapampangan, ang po muna man po nano Paulo G, Rening, maulagay yung abalo. Nanula rin, Balitang Balen, Balitang Kapampangan. O hindi na po, Rening kaya katamong Balitang Balen, Balitang Kapampangan. Reni pong mangungutang, mapilan po lugal kayo ni po Pampanga, miyalbugan, pauli na po ning, po, tutok na ngauran, kabukas pa Ruminggo. Namong ini, medyo po malwalas na po yung panahon kayo ni po kaya katamo area kayo ni Jasa Road. Pero yan, akakikyo po yung video ngayon na asdag na pong kuya kong Sernan, timpong mapilan na albog napon yan, ne? Kaya ni pong MacArthur Highway, kaya pong low-lying area na ning probinsya tamo kaya ni Pampanga, akakikyo po gutter deep at oras po makanya ne po bagal ing usad na po ring sakin, ing pangimot na po ring sakin, nakakita mo, buri na sabihan ating mas malalam pa not passable ne? At misabayan niya pa pong high tide nung ako magkamali lolo rin Kaya iko po nga suking albugang lugar at mibabata po keng albog. O po, kabalen. Ayan, Greenville yan. Kaya ni po sunod sa San Fernando. Akiyo po. Alayang pilwalan ng danong. Metong yamo pong burin sabihan yan. Oras makanyan po at nilwa iya. Ini pong makanyan na sitwasyon da po rin memalen. O ini, kadiwaning Pangulo. Kadwa tamong balita. Mapaling balita. Napon po yan.
Ini pong kadiwa ning Pangulo makasadya ng marapat balang 15 at 30 ning bulan. O yan, reni pong talato kita mo, no, karing kamo makasali kayang murang abyas. Itang pangako ng presidente, aspiration kaya mo nga na mira siyang 20 pesos impong abyas. Pero okay, na tinakata nga sa ning 25 pesos. Kabalen, ora, no? Chiko, chama, mangungutang yung presyo. May kanya man rin pipino nga rin, no? Ampo muna, abukado atin pala ka rin, no, Lore? Sa aliga, Kenyang Kapitolyo yan. Akay po, dakal makikisaglulo, baka nita pong makamura la. Na ano pang balita? Medical Center, Mami Specialized Services, italakad ning gobyerno. No ka rin yan, Paolo G. Kenny po Clark, o yan, nakakiiya po yung picture ng VST Agnes de Manadera, ingke katamo pong chairperson keng CDC. Po muna po yung Presidente Marcos, opo, Junior, iniibala po na po natin ipo nung makanano ya po kalawak itang pitaltalakaranda pong multi-specialty medical center Manwanda. At kita pong modelo na po niti kabalen, ingakiter na pong pasyente, emo po rening sukening Kapampangan Region. Nune, ang mo naman po rening kening sukeng Northern Luzon, nga pong sinabi. Na ano pang balita, Paolo G? O ini, solusyon keng makamala, panyaluan, dakal sa saingsing, mahal na bilihin, nga na kaninitang managalog. Malwa na pong issue yan, pero totoo na kabalen, reni pong ke katamong, ating pusong makabalen, dapat mo sana nga nang i-address yung inflation, may sabi. Kasi bakit, ini, madagulya pong pisasabihan, po kasing, kampanya, ay totoo na pong, kagaling rin pong suking, mga kampanya, politiko, na, di nandeng ampat na solusyon yung problema po king mga malapanyaluan. Mubin, ustong makaluklok na la, oita na, tenga kumiyay ta nga nangalalan nga ra. Ngening pakaluklok na kami, masakit yata ang execute nga na. Dakalang sasalang-sang at chiko dara ko. O yan, reta pong mag-interview na ning CLTV News Team, tabayanan niya po kuya kong Justin, Pilbia po, kabalen na panitunan, rene pong mga ragula balita, ren development na po rin kaya katamong balitang Kapampangan. So, rening makikibalo kaya katamo France, o nanong sitwasyon, Paolo G, kining mibalik na yung kanini Sernan, rening mangutang kaya katamo. Paolo G, ngening Aldon, aning Martis, nanong atin, tutudya po mo yung programa ng susubo kong manyaman. Idara ko kanini, ang akit na kanining pabukala ng manok. Gustong bubukaling manok at yan, kebit mo na lareng ganang ingredients na rin, panyangkap na, mamawya, sisingal-ngal, bawo. Mangumbirayang nano, Pamangan France. At nung isasabihan niya yung Pamangan, total Paolo G, mumuna mo nga mano nandin basta Kapampangan, baludang manyaman ta magluto. Ninong guess mo ngeni. Nanong atin, nadarening yata mong talatuki. Walang pandaya mo! Yan, chikong Lian Borromeo! Hey! Katula ako. At kaya pa magbalik na ning nano pa ta na magpasignan king kulturang Kapampangan, suka. Pero bitinan ko lang rin manalbe kaya katamo, huling pota, magmukbang kaya pa po Bitinan tala. Pakit ko choy-choy rening kaya katamong imukbang po ng bagya. At pong ka-controversial. Kareta pong lalo na pong magpakilalang chef. Nung nano yung tuto, kay Sisig. Pota po, may kakita mo kamalen. Kaya may apoy, Achililian, Moreo! Woo! Di ba ka mo hinaano ba ta? Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niro king napalit. Just for Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niro king napalit. Just for Pampanga,
Pampanga at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking na palit. Diyos ko, Pampanga, Pampanga at ng kanya. King na palit. Diyos ko, Pampanga, Pampanga at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking na palit. Diyos ko, Pampanga, Pampanga at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking na palit. Diyos ko, Pampanga, Pampanga at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Basta Kapampangan, Manyaman at igang mintageni kaya katamong probinsya, lalo na reta pong makarayo at nagbalikbayan, yung pwedeng sabihan na, ay, minisita ko Pampanga. Tengang ko nga nga. Nung ka, nagpabuk. Kimbali, matwa. At sila yan, pamagmanon mo pa mo rin followers tamo gani CLTV. At salamat, dininan mo kaming oras. Kumusta na ko po? Okay po. Yan, medyo maging anak. Nakakatuwa. Natutuwa ako rin. Sabi dati, impuso, pilmi ang anak. Kalabaw lang, kita nga man, kalabaw lang ang tumatanda nga ra. Pero kaya ka, pilmi ko nga kakit, nandun po makaluklok ya po ganing side ko itang tema ng Chigulilyan milala ko. At yan yung sikreto o ba't masikanya at tutupan to nandun. Dakal ka followers at akakit na nangyani. Hanggang mo naman kay social media, akakit dala retang kekang content. Rening mangungutang kaya katamo. Kumusta ya Chililyan yung kayang karera bilang, ayan, ating sasabing food historian ka at kening pisasabyan na pamangan, netong kakaring haligi, keni labot ka Pampangan. Kumusta yung karera mo ngayon Something naman, so para ka kay Babo, nakala rin papambuk, nakala rin mamutang, maging interesado lang yung pamangang Kapampangan. O di nadala pa ang trivia rin ng katamong taludoki. Balwan nyo, 1976 pa po, kabalan, ita pong geling nga nga Chikong Lilian, may sukat nung mga nanuya po, yan, itang competition, pilmi, suyan lalo na, reta pong magluto. Repo kasi Kapampangan, Happy kumparada, bala mo nga na, mas malinamnam itang luto ng chef Makanyan nga na. Ay, misan katumod ka retang makipangana mo na misan. Totoo ali at chiko dara ko. Ala, Julian. Oh. Matela pa sila ka faces tea. O ito, medong po warang ugaling Kapampangan ito niya. Kaya bisa sabihan na oily na makairap ka ta kening ulam Choy. No ka rin niya kening sisig. No ka rin niya kening manyaman na sisig Kapampangan. At yan po kasing kontrobersiya kabalen, karata po may kalabasan na panon. Kasi kay social media, viral ya, choy. Retam mangumentaryo, nanuya wari ing sisig Kapampangan. At Chililyan, niya, pote ilolore, kabang papakit tayo ning makakaya pag ngeni kay kata, sabihan may nanuya wari tang sisig. Nga manwandang sisig Kapampangan na original, ayan. Yung sisig Kapampangan, adubalo. Ito nga matuwa, ito nga bayo. Inibayo Inibayo yan. Itang matuwa, pambukal niya mo yung pisnina ng babi, yung karne, hinan niya mo toyo, ang pungaslam, dito ka mayum, kung parasan me, yan, itang. Okay. Yung sisig antigo. Yung sisig moderno, mga 1978, siya pa nga kailan nung may pirituan, nang me,
parang mag-smoke flavor. At saka meron mas laman. Kailangan yung sisig, mas laman. At takman ke po kabalen, ini ko syara ko asiko. Inano nga us kanina, sisig, Sisig moderno. susig moderno. Kabalen, ini po nga kaki yung ini, panupaya da rening talato kita mong inggitan tamong pamanyo mo. Pamanyo mo. O yan, ini pong sisig moderno, akakit ko tilara, pero balambit dane paras ining kai. Ining sibuyas. Nanya kaya lasa ini. Nanya yumo. Nangilasa. Yang aslam dalam naman kayan. Kaya oras ang kaya pila sang sam. Paras. Paras, nya paras. At yun yung paminta. Bawang. Pero lupa na yung may lutong malwat. Gusto mo daw, gusto niya pa nga luto. Depende kasi ng gagawa eh. Kasi kaya kami naman niya kakuli yung taste bali. Niya kailangan. Kailangan to taste. Yung halimbawa, lumayo, may pagkamukasan niyo, siguro nanyaman niya ka huli. Siyempre, makakaya ng lasa na niya. Hindi nga, balikan niya, huling medyo malambot siya. Tsaka tinanggap niya nakasangkap. Pero itang modern ngaman wanda, madederang niya o hanggang laga mo pwede na? No. Ilaga de, pilimpot ka mali, ilaga de malambot, derang de, o kaya prituan de. Ginagawa kasi malutong niya eh. Depende ka ng choice mo. Pero sisig ka Kapampangan, legit yung sisig Kapampangan. Kapampangan niya, uling masulam niya. Chika po ito ba rin takman? Hanapin. Ayan. Sisig Kapampangan. Yung sisig, yung buri na sabihan, something sour. Yan, pati masulam yan, sisig. Sisigan mo eh. Yan, tikmanan na po yung kaya katamo pong aligi na ning umpisa sabihan niya po itang geling. Okay yan. Nyaman niya. Tino dyan. Oo, makaras siya. Okay ni, dalipat ta naman, lolore, kening, metong makayapag. Areta kasi nga may kabalo ka bala, numisan, muntala po Pampanga, pabili ng sisig nga na. Usong igit ng italaman, may nga durugya mo, may nga chapya, lulto, sisig ne, nga usda sisig ne, pero akakit ko kaya ni kabalen, atin niyang mayonnaise, atin niya namang sibuyas at niya namang larang pamaksi. Takban tayo. Bang luya. Malalasan kita mayonnaise. Yung magpa Sisigyan naman yan. itang bisan luan ming karinderya, sabi na, sisigyan naman ng house na. Mamili ka na. Nguneng, yan, may kabalo ta kanin, takmanan sila dyan. Itang maladim. Nyaman. Pero manyaman yan. Mayo-mayo mo yan eh. Mayuma yan. Yung sisig taganat, di na yung mayuma. Itang antigo, uling siyempre gapita kasi dakala aslam, toyo, gagato yung malamo. Gagato yung aslam ako, toyo, kaya sangkap na yun. Yan, dito kapitak mayo mo. Pero mas lamo. Pero ini, alang tikman mas Yan lang. yung masisig yan eh. So, sisig na yan. Choy. O, siya, choy na yan. Eya po sisig. At intutuna, sabi nating Paul, nandin, Paulo G, balo ko yan na tinakdakan niya. Yan pala. Takbad eh. Yaman na. Chilian. Keng TV kanini, kawanita mo. Kaya social media, misunduta mo. Training manal beke kata mo, pamagmalino. Kapilan miya balo nung sisigyan pong aliya. Nanulawari taga na major ingredients na ning sisig. Kita muna itang butok na pisnina ng babi. Dapat pisngin ng babi. Okay. Kaya ba't yung minunang uso, pamukal dyan ito at saka yung sangkapan. Mas laman din eh. Yung moderno, either nangnande o prituan din, depende ka ng ginagawa. Pero kailangan mas lang niya, mga spicy yan. Pulutan niya eh. Okay ta. Di na tayo pa pong dakala trivia, ini pong sisig ne.
Iko pong Manal Begen TV, wah, subaybayan niya, i-like niya, i-share niya. Ingke katamo pong live streaming at ikayo naman pong makatalugi kaya kami ng social media, dakal kapi pa po pisabyan na Achiko Lilian. Pero panawli, kareni pong kaya katamong makatunin ken TV, kaya kami pa mong amano kaya kayong buring ibiya, lalo na po karat ating sesesen, ano, Paolo G. Ayanak, wah, lalo na po rin ang kakakalimwanda na po rin amano dareng mga tuwa. Huling ila pong kaparalanan baka nitang midinan la pong nano, Paolo G. Midinan lang guidance king biye. Kapampangan Proverbs tamo, Paolo G. Burimiyan, Paolo G. Nga na mga nanomiyang adinan kay, adinan guidance rin nga ko. I-roll tayo itang kapampangan na Proverbs na nung kapampangan Proverbs tamo ngayon ni Sir Nan. O yan, itatako na pilmining sasabyan ni ka ako. Ayan. Ingasong balabaluktot, butol man neya makapulot. Ayan. A dog that is lazy cannot even catch a tiny bone. Nanong buri ng sabyan nita? Chikulilyan, nanong buri ng sabyan nita? Gustong sebyana na kang tatang yapo mga nyan? Kaya kang paniman-man? Chiko? Kasi miturang kami naman kapanandaman, lalo po rin matamad. Ating maanda, Juan Justin, ay, luko, dapat sana, pong igayo, akakiula po rin anak yun na, pilmila po makatalang cellphone. Ay, gisingan nyo lang po kapamanandaman keng kapamilata na po ning amanong kapampangan, Proverbs, yapin po yung ibibiyemi kaya kayo yan, Aldo, Mibalik kaya po at mikakit na mo. Kakin TV kalasta pa, pero isundumia po yung pamitalamit aming Achikong Lilian Borromeo. Dakal po, salamat. Lid ko po, kabalen. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking na pali. Miss ng Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking. Naano pa ta, isundo tayo po yung kakatamong pamitalamita kang Achikong Lilian Borromeo. May kilala ya kabalen, yata muna po kayong produkto, itampa
Panesilio, correct mo ko na nung mali ko pangagkas, Panesilio de San Nicolas. Gusto ko kanina. Healing cookie. Ne? At tuto ka balen, ingkaya mo naman pong galing ang karamiali, wang putay, tuto, pag maragulta mo. Abe yaking kekang espiritong pusong makabalen yan. Oras sa pisabenda ng putayin kapampangan. Pag maragulmi, dapat lumabas tamo, magpabukta mo kay Balematwa. Kasi yan, dinan mo kami pandita ka kay obserbasyon mo ngayon may buklat ng ekonomiya o yan, limbad-limbad no ren tao, mumunta no kiring kareng pipanganan. Nanong higit mong karakter dang ni Rening turista tamo. At reta na ng dati ng suki, mi balik no ba taga na o mi kakunula pa mo rin? Ano Ampaya. wala, anti mo wala. Anti mo nga lang pandemya. Malang tan dati, maing galawan na. Mas magalola pa pinini, mas marakalaw. Lilibot la pa, mas lilibot la. At kaya sasabihan na, nina, susopa na katamo ng gobyerno na mimisip lang programa no makanayan niya pasikna ng turismo. Kaya malig ko sabi, ika yung asuking ground, ika yung gagambul na baka nitang piaglon di talaga yung dapat ng piaglon kaya ni kaya katamo culinary capital. Kumusta? Sapat mo, akakit mo itang programa na talagang nitutud kaya kayo? Yung gobyerno? At mo rin, yung may kay itang kapampangan, tang mo, ating competition. Okay. Ito niya ko rin. Pero maulaga mo naman natin kompetisyon at sililyan. Uling baka nitang sabi rapin, antiya mo namang oras sa may kaka-argumento, dara ka lang rin may interest, tanong katutwa na kaya tami itong bagay. Bagay, totoo ito. At oras maging yung kontrobersiya, dara ka lang rin makikibalo. Siyempre, curious lang. Wow, curious la. At karin, sumatinding kompetisyon, taga ng APP komparada na, ay, makanyan kong Felix, ing manyaman na sigang Kapampangan, ing manyaman na tortang Kapampangan, nga rin. Pero, kening pamanaluki mo, keng gagawan dang lalo na, o yan, ing Department of Tourism, kaya kapilang pa mo, nakakontroversial pepakit na lang din mga santing lugar, ating pamurin mo, ating pong kahi kongresista, chinilyan. May yakit itang karelang pamosong, ing mayon, Bulgino, choy-choy. O, ati Marian. May yakit, kay sita, rewo talahi ito, ngaran At keni Pampanga, dakal po, piaglon, emo po itang masading may pulugal. Lune itang kakatamong kulturang Kapampangan. Lalo mo sana ing anyawaran nyo, lalo na ngeni paragula budget itang pasiknan ming turismo, pilmi si kanya mo naman ing local ekonomiya. Nano itang anyawaran nyo sa naibira ka kaya kayo, lalo na kayong atsukin pamuntok misama siyang masalese ing kaya katamong pamaggabul kayong kultura, lalo na kayong pisabihan na pamangan. Siguro, dakala, i-advertise de pa niya. Although, balod na naman gana mabilog yato, balod na naman de Kapampangan. Siguro, santingan doon magyabing bayanan dalang turista. Dalan. Dalan, uling niya kayo, lubak-lubak. Tsaka sana na yung halimbawa, timong kimbalay matuwa, kusinang matuwa. Walang kaya timagtinda kitang kiluwal, malangot siyanggi, den tao yan umilog. Den kotse umilog. So, yung address ng Chililian, itang Pilmi Choy-Choy, ano may kalabasan na panahon. May itong ibang maragul bisa sabihin, itang elamalwalas din dakalan. At niya naman hindi ay sama, sula rin dalan, baka itang problema takin traffic. Misamas. At kaya ka muna mang karere, kung eke buring kalingwan ikutang kaya ka, kumusta na ngini, masali, rening manalbeke katang bisala mo naman pabuk, na ano yung ating special ngini na piaglon da ring manalbeke katamo na gustong may ras kay kembale, taga ng, kalingwan niya yung nagyuyong. Talato kita mo. Yung manilari kimbale, king kusinang matuwa. Dahil Kapampangan, masyadong maniglo. Kasi balude balude la sa baludo. Yung kakayan ng punta lang ka rin, dahil San Nicolas, ilang brido. Kaya pala yung gagawin sa Nicolas, balo nung nanong kineko, o ba't mas brido ulit ang panako na yakbalo. Pare-pareho yan man yung recipe. Tsaka, yung mga haliwa, dahil haliwang lugal, burida, uling first time daw may katakman. Lalo na rin, si serve mi ka rin, yung forgotten recipes. Di mo example,
bobotong asan. Naano itang bobotong asan, Lara? Itang bobotong asan, magboto lang. Istorya ko na naman pakan, bala kasing meto nga food at yung istorya. Malumita, adi dinan mo lang trivia, ne? Wow. As pinapilasan mo masales, ne? No kanya iba't itang Timotang paksing demonyo. Wait, metong ipita. Kanya ito. Dahil nga doon sa, ilan na baluwe ni. Ilang papaluan mi, ilang may research kaya kami. Siyempre, master mo ba, manyaman siyempre. Pero kaya gagamit kayo ng itang lumang uso, lumang pamagluto, lumang way of cooking, the old-fashioned way. Tapos itang asin mo ang pong kain. Timpla, tansya-tansya. Makapalubiyag yung hospitality industry, kaya kayong industriya. Di pa nga na, nataka kita na, lingkas la kaya kaya katamo probinsya, retang eat all you can. At lalo na retang mag-cater Filipino food, ang po pangkapampangan food. King obserbasyon mo, may rakala, may ritakla, atin mo naman kompetisyon, kakita mo, munta ka Angeles, dakala retang international cuisine nga na. Pero kaya hindi katamo, nano ing akakit mo ng maging trend ngayon eh? Munang-muna yung apansinan ko muna eh. Alam mo yung mga ako. Yung foreign food yung burida eh. Okay. Una nga ako, may kain ko talaga. Yung local talagang kapampangan nilang kinain ko. Nilang talagang pengal ko lang. Pengwa ko lang na gano'n. Hindi naman tatanggapan dalo. Pilalong din ang aluang lugar, aluang bansa. Ang kakimpolan, din tao ka rin, mumuntalo. Kaya ti Pilipinas, muntala kimbali. Una yun kaya ko biyasang magsalita kaya salita rin eh, kaya makakaintindi. So kailangan tamo taga na itang promotion kabalen, itang alupa na pong chililian at niya pong initiative na gawang libro, dinan pong trivia rin kaya ganaganang recipe pong kusina na po ng Kapampangan. At asaan nyo po? Kaya duwangan nyo po yung CLTV baka nita pong itang kulang kami po yung mamiyagamat kaya kayo baka nita o kaya suwala kaya kayo baka nitang sumikanya pa po kabalen. Ini pong kaya katamong Pagmaragulabran, culinary capital of the Philippines. Pusong makabalen Kapampangan. Takal salamat kay Katsililian. Luwid lang ang dengegan na ganang kalupa mong magmasabal kay katamong kultura. Sagli. At ko pa lang katlong libro ng lumuwal ka niya. O ito, promote mo na eh. Hindi may pa. O, baka niya kabalen. Yung title na yan, Ano yan? sabihan ko, Pamagluto, Ketang Milabas. Oh. English and meta makanan. O Justin, kini ka. Ikaw man English. Mapan-Englishin ko yung Justin. Mga pampangko. Na? O ito yung problema ko nung maran kay Englishan. Walang kapampangan niya eh. I-chat kay chat GPT. Balo yun eh kanya. Nano yung English na. Takal salamat kay Katsililian. Palakpakan tayo! Mikakita po Bisibayo kabalen, ing kulturang Kapampangan, kaulan meng matigik at waigang manalbe. Kaya kami gamitan ming kaya katamong mano baka nitang talakadya at tutu. Oras po ingamot mo, masya siya. Ay, nang kanyamang pong balik-balikan. Kaya katamo pong sarili na balo meng kaya kang identity. Hanggang sa muli, dakal po, salamat. Bye-bye. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng kaswelo